le vin est perçu par la nation française comme un bien qui lui est propre, au même titre que ses 360 espèces de fromage et sa culture. Le vin est une boisson totem. Il est suc de soleil et de terre, son état de base n'est pas l'humide mais le sec, et à ce titre, la substance mythique qui lui est le plus contraire est l'eau. À vrai dire, comme tout totem vivace, le vin supporte une mythologie variée qui ne s'embarrasse pas des contradictions. Cette substance galvanique est toujours considérée par exemple comme le plus efficace des désaltérants, ou du moins la soif sert de premier alibi à sa consommation. Il fait soif. Sous sa forme rouge, il a pour très vieille hypostase le sang, le liquide dense et vital. C'est qu'en fait, peu importe sa forme immorale, il est avant tout une substance de conversion, capable de retourner les situations et les états et d'extraire des objets leur contraire, de faire, par exemple, d'un faible un fort, d'un silencieux un bavard. D'où sa vieille hérédité alchimique, son pouvoir philosophique de transmuter ou de créer ex nihilo. Étant par essence une fonction, dont les termes peuvent changer, le vin détient des pouvoirs en apparence plastiques. Il peut servir d'alibi aussi bien au rêve qu'à la réalité. Cela dépend des usagers du mythe. Pour le travailleur, le vin sera qualification, facilité démiurgique de la tâche, cœur à l'ouvrage. Pour l'intellectuel, il aura la fonction inverse. Le petit vin blanc ou le Beaujolais de l'écrivain seront chargés de le couper du monde trop naturel des cocktails et des boissons d'argent, les seuls que le snobisme pousse à lui offrir. Le vin le délivrera des mythes, lui ôtera de son intellectualité, l'égalera au prolétaire. Mais ce qu'il y a de particulier à la France, c'est que le pouvoir de conversion du vin n'est jamais donné ouvertement comme une fin. D'autres pays boivent pour se saouler, et cela est dit par tous. En France, l'ivresse est conséquence, jamais finalité. Le vin est senti comme l'étalement d'un plaisir, non comme la cause nécessaire d'un effet recherché. Le vin n'est pas seulement filtre, il est acte durable de boire. Le geste, ici, a une valeur décorative. Tout cela est connu. Dit 1000 fois dans les proverbes, les folklores, les conversations et la littérature. Mais cette universalité même comporte un conformisme. Croire au vin demande un effort collectif contraignant. Le Français qui voudrait prendre quelque distance à l'égard du mythe s'exposerait à des problèmes menus mais précis d'intégration, dont le premier serait justement d'avoir à se justifier. L'universalité fonctionne ici à plein, en ce sens que la société nomme malade, infirme ou vicieux quiconque ne croit pas au vin. Elle ne le comprend pas, dans les deux sens, intellectuel et spatial du terme. À l'opposé, un diplôme sera décerné à celui qui pratique le vin. Savoir boire est une technique nationale qui sert à qualifier le français et à prouver ses pouvoirs d'endurance, de contrôle et de sociabilité. Le vin fonde ainsi une morale collective à l'intérieur de laquelle tout est racheté. Et le vin n'est pas seulement socialisé parce qu'il fonde une morale, mais aussi un décor. Il orne les cérémoniaux les plus menus de la vie quotidienne française. Du casse-croûte au festin, de la conversation de bistrot au discours de banquet. Il exalte les climats, quels qu'ils soient, s'associe dans le froid à tous les mythes du réchauffement et dans la canicule à toutes les images de l'ombre, du frais et du piquant. Pas une situation de contrainte physique, température, faim, ennui, servitude, dépaysement, qui ne donne à rêver le vin. Combiné comme substance de base à d'autres figures alimentaires, il peut couvrir tous les espaces et tous les temps du français. Dès qu'on atteint un certain détail de la quotidienneté, l'absence de vin choque comme un exotisme. Monsieur Coty, au début de son septennat, s'étant laissé photographier devant une table intime où la bouteille d'Huménil semblait remplacer par extraordinaire le litron de rouge,
la nation entière entra en émoi. C'était aussi intolérable qu'un roi célibataire. Le vin fait ici partie de la raison d'État. Bachelard avait sans doute raison de donner l'eau comme le contraire du vin. Mythiquement, c'est vrai. Sociologiquement, du moins aujourd'hui, ce l'est moins. Des circonstances économiques ou historiques ont dévolu ce rôle au lait. C'est maintenant le véritable anti-vin. Et non seulement en raison des initiatives de M. Mendès France, d'allure volontairement mythologique, lait bu à la tribune comme le spinac de Mathurin, mais aussi parce que, dans la grande morphologie des substances, le lait est contraire au feu par toute sa densité moléculaire, par la nature crémeuse et donc sopitive de sa nappe. Le vin est mutilant, chirurgical, il transmute et accouche. Le lait est cosmétique, il lie, recouvre, restaure. De plus, sa pureté, associée à l'innocence enfantine, est un gage de force, d'une force non révulsive, non congestive, mais calme, blanche, lucide, tout égale au réel. Mais le lait reste une substance exotique. C'est le vin qui est national. La mythologie du vin peut nous faire d'ailleurs comprendre l'ambiguïté habituelle de notre vie quotidienne. Car il est vrai que le vin est une belle et bonne chose, mais il est non moins vrai que sa production participe lourdement du capitalisme français. Que ce soit celui du bouilleur de cru, ou que ce soit celui du grand colon algérien qui impose aux musulmans, sur la terre même dont il a été dépossédé, une culture dont il n'a que faire, lui qui manque de pain. Il est ainsi des mythes fort aimables qui ne sont tout de même pas innocents. Et le propre de notre aliénation présente, c'est précisément que le vin ne puisse être tout à fait heureux, à moins d'oublier indûment qu'il est aussi le produit d'une expropriation.